The red satin bird, Cnemophilus sanguineus, antenna satin bird or crested Cnemophilus, formerly known as the sickle-crested bird of paradise, is a species of bird in the family Cnemophilidae. It was formerly placed in the bird of paradise family Paradisaeidae until genetic work proved it was unrelated to those birds. It is found in the bird's tail peninsula, Papua New Guinea. The scientific name Cnemophilus sanguineus consists of Cnemophilus, meaning mountain slope lover, and sanguineus meaning bloody, referring to the male's bright reddish-orange to orange upper parts. The male red satin bird sports bright, orange to reddish-orange upper parts. Tail and most of the head is of the same color as well. The cheeks, chin and everything below is a blackish to black color. The feature that granted their former name, sickle-crested bird of paradise, is the small group of fine, brownish-purple crest plumes that are usually obscure in the head crown feathers and is usually raised during displays. The female is plain olive brownish above and light brownish below. Like other members of the family, they have weak feet and an extremely wide gape. The mouth is pinkish in color, and the bill is light grayish. They make harsh rasping calls and also some bell-like ringing sounds. Some clicking and creaking calls have been recorded as well. Red satin birds are usually seen solitarily. Pairs or occasionally in small groups at good fruiting trees. Like all satin birds, their diet is exclusively fruits, in which their wide gapes are accustomed to. They are also sometimes seen feeding in association with birds of paradise in good feeding sites. Outside of fruits, they have been recorded taking earthworms and shelled mollusks. Breeding season not well studied, but is known to occur in August through January in the eastern Central Highlands. The female takes sole duty of rearing the chicks and building nests. She builds dome-shaped, globular nests reminiscent to bowerbirds' nests, made out of twigs, stems, leaves, etc. The clutch is most likely one egg, and it takes around 25 to 27 days for them to hatch. The chicks are fed mainly fruits and some invertebrates. C. sanguineus is found in mountains of central and eastern New Guinea, i.e. Kaijende Highlands and Mount Gilu. No subspecies have been distinguished, though birds from the Kubor Mountains in eastern New Guinea are sometimes considered as a subspecies, cs. Kuboriensis. Red satin birds are found in montane forests and forest edge, as well as subalpine forests at 2,100 to 3,650 meters in altitude, but mostly at 2,600 to 3,500 meters. El pájaro satinado rojo, Cnemophilus sanguineus. El pájaro satinado de antena o Cnemophilus crestado, anteriormente conocido como ave del paraíso de cresta hoz. Es una especie de ave de la familia Cnemophilidae. Anteriormente se ubicaba en la familia de las aves del paraíso Paradisaeidae hasta que el trabajo genético demostró que no estaba relacionada con esas aves. Se encuentra en la península de Birdstail, Papua Nueva Guinea. El nombre científico Cnemophilus sanguineus consiste en Cnemophilus, que significa amante de las montañas, laderas, y sanguineus que significa sangriento, en referencia a las partes superiores de color naranja rojizo brillante a naranja de los machos. El macho del pájaro satinado rojo luce la parte superior, la cola y la cola de color naranja brillante a naranja rojizo y la mayor parte de la cabeza también es del mismo color. Las mejillas, el mentón y todo lo que está debajo es de un color negruzco a negro. La característica que le dio su nombre anterior, ave del paraíso con cresta falciforme. Es el pequeño grupo de finas plumas de cresta de color marrón púrpura que generalmente están oscuras en las plumas de la cabeza, corona y generalmente se levantan durante las exhibiciones.
La hembra es de color marrón oliva liso por encima y marrón claro por debajo. Como otros miembros de la familia, tienen pies débiles y una apertura extremadamente amplia. La boca es de color rosado y el pico es grisáceo claro. Hacen llamadas ásperas y también algunos sonidos parecidos a campanas. También se han registrado algunos clics y chirridos. Los pájaros satinados rojos generalmente se ven solitarios, en parejas u ocasionalmente en pequeños grupos en árboles con buenos frutos. Como todos los pájaros satinados, su dieta se compone exclusivamente de frutas, a las que están acostumbrados sus amplios ojos. A veces también se les ve alimentándose en asociación con aves del paraíso en buenos sitios de alimentación. Además de las frutas, se ha registrado que ingieren lombrices de tierra y moluscos con cáscara. La temporada de reproducción no está bien estudiada, pero se sabe que ocurre de agosto a enero en las tierras altas del centro-este. La hembra se encarga exclusivamente de criar a los polluelos y construir nidos. Construye nidos globulares en forma de cúpula que recuerdan a los nidos de los pájaros del emparrado, hechos de ramitas, tallos, hojas, etc. Lo más probable es que la nidada sea un huevo, y tardan entre 25 y 27 días en eclosionar. Los polluelos se alimentan principalmente de frutas y algunos invertebrados. C. sanguineus se encuentra en las montañas del centro y este de Nueva Guinea. Es decir, Cayenne de Highlands y Mt. Gilube. No se ha distinguido ninguna subespecie, aunque las aves de las montañas Cubor en el este de Nueva Guinea a veces se consideran una subespecie. C. siglo. Cuboriensis. Los pájaros satinados rojos se encuentran en bosques montanos y bordes de bosques, así como en bosques subalpinos entre 2100 y 3650 metros de altitud, pero principalmente entre 2600 y 3500 metros. The red satinbird, Cnemophilus sanguineus, antenna satinbird or crested Cnemophilus, formerly known as the sickle-crested bird of paradise, is a species of bird in the family Cnemophilidae. It was formerly placed in the bird of paradise family Paradisaeidae until genetic work proved it was unrelated to those birds. It is found in the bird's tail peninsula, Papua New Guinea. The scientific name Cnemophilus sanguineus consists of Cnemophilus, meaning mountain slope lover, and sanguineus meaning bloody, referring to the male's bright reddish orange to orange upper